mong? Hah? Ketang datang macam? Ni babu tujak. Acha, ni para bro? Pakla bari. Ni pustapis? Ni thana? Acha. Engkai nin boys busuk? Bais. Serbais. Boro pori tong dong. Porlia busuk porika. Hah? Oh cerai rong ni Yakgo Drugs 20 ta manjago miani hor 8 tawo borok sidai mohanpur ni drugs paitubu borok ni kami amsa engka khwai paklabari aro wansuk tai klayo sidai mohanpur je drugs phalai tongmani just mohanpur thana bai 100 meter 200 meter 300 meter 1 kilometer andara drugs kubangma phalnai borok pedlar kubangma tongo tini tangai o sidai mohanpur ni police rok tini o drugs phalnai rokno tangi romya nung ang bahake borno romui manai aboto police rok ni kam jeng saving generation block ungthung chini anti drugs team ungthung red zone group ungthung mohanpur SDM o deputation rekha route blocking khaika haiponse o drugs tini komor yakhu Faji norok judi romnani musung kha asuna drugs ane rona hamjai ja hangke norok bo buskango phadi aro ulta pulta comment khaye phalanya tangi rommaya hini je sanerok norok bo buskango phadi buskango phakyangke chung pal baksakai thangi o phalnai rokno chung romuinai sahos tongkai phadi sungka to bu bujaka to tokjaka o mohanpuro thangai tabuk phadi norok bo buskango agukdi chung o phalnai rokno romnai nga tai kaisa kok o je drugs anai rok o drugs nanai rok borok video ngo khapon tuime record khai tuime ya ba photo kaisa bui tuime ya o drugs phalnai rokno wansugui nai di buti obostha